Silja Dögg Gunnarsdóttir og ég skipa annað sæti á lista Framsóknarflokksins í Suðurkjördæmi. Ég er fædd og uppalinn í Reykjanesbæ og bý þar núna og samt eiginmanni mínum, Þresti Sigmundssyni, herfræðingi. Við eigum þrjú börn, Sóley 16 ára, Sigmund Tengil 30 ára og Ástrós Ilmu 6 ára. Það skemmtilegast það sem ég geri það að sækja börnin mín eftir vinnu og gera eitthvað með þeim. Það getur verið svona ýmislegt. Förum þeirra vel við erum bara hérna út og leikum okkur og við eigum hund og við förum með hundinn og... Ég byrjaði í Framsóknarflokknum þegar ég var rúmlega tvítug og var þá í félagi ungra hérna í Reykjanesbæ og var mjög virk þar í nokkur ár. Og ég valdi Framsóknarflokkinn fram yfir aðra flokk á sínu tíma að vel athuguðu máli vegna þess að það er miðjuflokkur sem hefur skynsemi og rökhyggju að leiðarljósi. Síðastlið haust, 2012, að þá var hringdi í mig hérna frá af svæðinu, nokkra svæðinu sem hringdi í mig og báði mig að gefa kost á mér. Og ég hugsaði mér nú vel og lengi mér fannst þetta í fyrstu fráleit hugmynd. En síðan ákvað ég að taka þátt vegna þess að ég tel mig hafa heilmikið fram að færa. Ég hef mikla reynslu á atvinnulífinu og ég er búin að starfa við margt, ég hef ágætis menntun. Hér erum við með svo margt til staðar en það sem maður þarf að gera, það vantar þarna herslum muninn á að þessi fyrirtæki sem er í svona starthólunum, þessari biðstöðu eins og Kísilverið á sérstaklega og álverið, að það fara á stað og að stjórnvöld geri allt sem þau geta, ekki bara segja að þau vilji það, heldur að gera. Ég hef verið líka tekið þátt í að móta byggðastefnu fyrir Framsóknarflokkinn. Þannig að ég hef mjög mikinn áhuga á byggðamálum og þar koma enn svo margir málaflokka. Þá erum við að tala bara að allir Íslendingar búi setja við sama borð. Ég vil jöfnuð, ég vil að allir Íslendingar fái orku á sama nærði til dæmis. Og ég vil að allir Íslendingar geti notað og fengið góða heilbrigðisþjónustu þar sem þeir búa og að börnin geti sótt nám, bæði þá grunnnám og framhaldsnám þar sem þeir búa. Ég trúi á framtíð landsins og mér finnst Framsóknarflokkurinn vera á hárréttri leið. Þess að ég hef ekki trú á að neikvæðni og niðurrif skil okkur einhverju. Ég vil horfa fram á veginn og horfa á lausnirnar.